close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Kok dia mainannya tuh. Cing gede kedutannya tuh. Kena kok aja sih guys. Cing ajak ribut sih deh. Boleh duduk dari ini. Mungkin deh. Kena Benteng kok tuh. di sebelah nak dia mana ni. Cumi. Lagi. Oke di cumi. Enggak. Di situ lagi. Akhirnya bos, naik kamu bos. Mantap. Dapat 2 ekor babon bos. Yang lainnya masih SMA, SD. Oke bosku, kembali lagi di channel Gede Putra. Sekarang saya mancing lagi bos, sama ketut alit. Kita rencana mau nginep di telage air, pastinya di danau buyan bos. Spot favorit kita. Sekarang kita sudah sampai di spot, dan ini spotnya. Bos, hujan bos sampai di sini. Teret. Oke, seperti apa keseruannya? Langsung saja bos. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Track pertama cuy. Track lagi bosku. Bengkok, salam bengkok. Wait, fuck, motherfucker. Double strike. Motherfucker. Double strike. Dengan ada. Mantap. Alhamdulillah. Wih, telur tawas gede tuh. Mantap. Lanjut bro, lanjut. Wah bos. Mantap bos. Woi, mantap bosku. Molas kan gue, Bu. Mantap. Saya belum dapat bos. Baru kena cuy. Di akun kecil. TK belum tahu. Mul besar. Adik gedean dia di akuarium ini jadi sih. Nah, gedean ini dong. No. Kita sensasinya jangan nanti. Lebih Ini dong. tadi biasanya dul pidan di dalam tuh gedean kilo. Ayo nggak? Mana ya guys? Mantap. Ini lepas. Adik tinggal aduh. Nah, 2 bapi udah jangan.
Ini jangan sih, tangkai jangan sih. Ganti wah. Kayak yang beli sih. Paman gajah lu. Ini konten. Enteng kok tuh. Di sebelah ada mana nih? Cumi. Enaknya. Oke di sini. Bes enggak. Di situ lagi. Ali. Sistem awas. Wah, Mantap. SMA kelas 1 tuh. Pakai nak ngekop deh mainannya com, ngekop deh mainannya com. Cicing di gede kedutannya tuh. Pakai nak ngekop aja guys guys. Cicing ajak ribut sih deh. Boleh duduk dari mana? Mungkin deh. Kita ngekop ya. Ada yang cengna deh, ada yang cengna. Lempung nonton gua deh. Pakai kan mulai gitu cok. Udah nih gitu. Aduh. Kalau sini bisa jadi warak kalau. Mau belum nih. Oh, gitu ya sih biasa gitu. Seng. Lihat ya. Kadang angkat nih, kadang hidup apinya. Tadi sih. Kagak tahu nah. Biar lu mana ke seduri. Belum naik cang ya danu bang. Nih yang lu. Yang ini. Mulai kan ngumpet. Siap mau. Nah, terus yang Nih ya kau nangat nih. Tapi. Gua nangat. Apa? Hah? Mulai kan nangat. baik. Mau masuk ke kamera. Tahu kan nek. Dek mana nak kasih orang. Ide besi ini gede tuh ada liu ciuman itu. Terampak juga udah tuh kiri. Cepet lagi cek bite-bite ini deh nah. Jadi bentuk nih. Akhirnya pemaduan. Ngajar bangkit tuh kayak lo. Ngomong ada kalian mendap. Ada so. Ewahan. Ada lilian palas nih benar. Ibu orang enggak masih asana sungai masih alangut lu. Alangut sih. Itu tangan ini. Borang mun ini borang ya. Pokoknya ini sing mana dia Ada ini ada nih. Bekan tilung kan di angkonen. Ke dalam. Ini ide so. Nah. Sot non. Aduh, apun nih. Ini so. Sutang yang Nope. Di tengah batu lah dengan tuh so. Nang batu di tengah tuh. Yang ki ora. Wis sing ideal 5 nih sing mas. Bos. Tuh deh. Molas. Wih, mantap. Bagaimana Dut? Zong. Song. Zong. Tilit nampak. Dia tulis mana berdua nih. Hah? Mocel bro. Mocel Bro. berdua nih kok. Dut begitu. Kelas semua udah tadi. Ya. Baru udangnya ya. Ya buah mau udang. Udang kini sudah. Leb. Tamus bos. Di depan mata, double strike. Apa kamera nih? Tadi ini. Nah, udangnya juga. Udangnya tetap Bisa ngedeman ini. Nomor. Iya pancing wag-wagan. Nek. Kali nih, menaas dulu. Kita cek dulu. Nanti pembersihan ya Rina. Itu sih mancing kayak ini juga. Kok disambah sana? Apa fungsinya? Dum. Ada kena nampaknya Bung Ganda.
Coba lari kan, sulit mencari tahu. Ini umpannya bos, anakan udang. Bener lenteng, isi undap. Don setelah 5 jam yang lalu. Ikan banci. Ayo. Akhirnya bos, naik kamu bos. Mantap. Berhubung sekarang sudah pagi, kami mau pulang dulu bos. Oh my god. Dan ini situasi pagi hari di Telage air. Ya. Tut alit. Ini hasil. Ya. Dapat 2 ekor babon bos. Yang lainnya masih SMA, SD. Oke bos, sekian video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe tentunya. Oke.